Talofa, ia, i le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu, ia, i lenei vaega o le afiafi o le aso Lua, aso lona tolu nei o le masina o Fepuari 2025. Ia, lea foi ua tatou oo mai i le taimi o le tatou polokalame masani, ia, o talatalanoaga o le faasoa, ia, e pei ona masani ai i luga o upega tafailagi. Ioe, ia, e pei la ona i ai foi le tatou talanoaga lona lua lenei i lenei aso, ia, malo le soifua manuia. Faafeiloai atu le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ua mafai ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia ma sou nei ola faatauvaa, ia mafai ona tatou aulia mai lenei taimi o le afiafi, ia i lona agalelei. Ia, a ua tatou faaaoga foi lenei avanoa tatou te faasoa ai. Ioe, ia, ae le gata i lea, ia, tatou te faafetaia le tatou kamupani lagolagosua, le Moa Toga i Fugalei, aua lava le faaauauina o lana tautua i si o tatou atunuu, ia ma le faaauauina o le lagolago pea i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo mai Samoa nei. Ia, aua ne i galo i si o tatou atunuu, lena ua faagasolo le faamati special, po o le faapitoa mo le faamati, ia o lenei tausaga. Ioe, e tele a tatou oloa tau meafale lea ua pau maualalo le tau, e te asiasi lea i luga o tatou upega tafailagi, ia i le Moa Furnitures and Upholstery, ia ona e taga'i lea po o le a se seki meafale o lo o e manaomia, ona e tago lea e aumai i lalo le ata, toe send laia i le motoga, pe send mai e te au, ia ona ou tago laia lea e vaai atu po o le a le tulaga i le tau o le seki o lo o e manaomia. Ioe, ia, e pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. E i ai isi tina na fesootai mai ananei i le afiafi ae le i faia le tatou polokalame, ma talatalanoa fesilisili mai le tulaga i le i le o lo o fia fai ia se meafale i le maota foi o lona aiga i Samoa nei. A o la na fesili mai, mai Kota faamolemole, e mafai ona fai pe tolu lava ka peimeni uma le tau o laka o laka o laka seki nofoa po o le a le meafale lea ou te manao ai. Fai atu, mafai. O le moa toga, ia, e alolofa i si o tatou atunuu. Ioe, le afioga i le Alii Pule, le afioga ia Sala, po o le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, aemaise le faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali, ia ma le tatou aiga o le Motoga. O ni tagata Samoa e alolofa foi. Ioe, a o le tulaga lena, seiloga e uma ona totogi lau meafale, ia faatoa mafai loa foi ona kiliva. Aua e totogi mai lau, lau seki nofoa po o le a lava le meafale o lo o e manaomia, ia ma le tulaga i le kiliva, po o fea le afioaga e kiliva i ai lau meafale. Ae a faapea o la e i ai se taavale, se pikiapu a le tou aiga e mafai ona avatu ai le meafale, ia e leai la se mea e manaomia ai fua ona totogi le kiliva a le tatou kamupani, ia ae totogi mai na o le meafale. Ia pei la o le tulaga lena, o le a lava le meafale o lo o e manaomia o lo o misi i totonu o lou aiga, le taimi lenei lea ua faagasolo le tatou faamati special, aua le lenei foi tausaga, le amataga o lenei tausaga, ia e faatino ai loa pe faatau ai loa le meafale lena e misi i totonu o lou aiga. Ia pei la o le tulaga lena. I le tulaga o le tatou faletalimalo o le Motoga, le Motoga Hotel, lea o lo o faagasolo le tatou Valentine Special. Ia, lena foi ua i luga o upega tafailagi, lena foi ua tago foi share atu i luga o lau itulau, ia ma le toatele o si o tatou atunuu e lalago i le motoga, lena ua latou share le tatou faapitoa mo le Valentine's Day. Ia, o lona uiga, ia, e te tilotilo foi lele e fai sau mo oe lea e te malaga mai, vaai, o le igoa lena o le special, Valentine's Day special. Ae mo oe lea e te fuafua e te malaga mai Samoa i se taimi puupuu po o lea e te oso mai se i asi nai ou matua, ua le maua se taimi i le Kerisimasi ma le tausaga fou ona o lou pisi galuega, e te sau e nofo ai i le special lea. Ioe, le avanoa lelei e te sau e nofo ai i le special lea. E te sau e faaaoga le special lea, e te nofo ai, e le faapea seiloga e te sau ma lau Valentine. Leai. Le special lea, e agavaa uma i ai tatou. Lea e faagasolo. Ia, sau laia, malaga mai, sau loa faamautu i i, ia o lea ua maua le tau faamama-avega mo oe. Ia, a o lea e te sau e fai ai ia nai au fuafuaga e asi nai ou matua, ia pe te sau foi i fonotaga, ia po o le a lava le faamoemoe o lo o e malaga mai ai, lea e manaia le tatou special lea o le Valentine special. ia, e te susu mai ai ma talaau mai, ia, mafuta i le motoga i le faletalimalo, ia, mo le taimi atoa lea e te malaga mai ai. Faafesootai la le Motoga Hotel i le 2701, 2701. O le tatou numera foi lena e faafesootai ai le motoga i tulaga i vai faalenatura, le vai esi, le vai sasalapa, o le tulaga i fualaau faalenatura mo lou soifua maloloina lelei. Ioe, ia, tau na ave le faamuamua mo lou soifua maloloina, ia, i le savaliga foi i lenei tausaga. Ave lau faamuamua, ia, o le a se mea ua, ua i lou lima i lenei taimi e te silafia e gafataulimaina ai se fualaau faalenatura mo lou soifua maloloina, ia, agai i le motoga. La foi e maua nisi o tatou kulimi, mo i latou le au pōpō, po o nai tinā, ia e le gata i lea, ia o le tele ma le anoanoai o isi o tatou mo le soifua maloloina lelei o lou tino, ia e le gata i lea, ia o nai teuga foi ua mafai ona tapena e le motoga, ia mo le itupa lava o tinā, i latou ia o lo o fiafia e valivali, fiafia e fao le faaka, pei la o le tulaga lena. Ia, o le numera o le tatou faletali, le tatou fale meafale, po o le itu o lo o i ai tatou meafale, o le 2464, 2464, ma le isi numera o le 3188, 3188. E te mafai ona e faafesootai mai po o le a le meafale lea o lo o e moomia. O numera foi na, e maua ai le auaunaga e faatalanoa ai tulaga i le tatou masini ma loli. Po o le a lau galuega o fia faatoa lou fanua fou, fia faalaulelei le fanua ua patupatu maa, ia, fia sua se auala lelei e alu i tua i lou maota, le avanoa lelei lena, e faafesootai ai, faatalanoa ma faasino le tulaga o lo o i ai le nofoaga o lo o fia faatino ai le galuega, ina ia o atu le tatou kamupani e vaai mo le saogalemu o le feaveaiina o tatou meafaigaluega, aemaise ia e le o ni tamai taavale, e le o ni tamai masini. Ia, e vaavaai le tulaga i uaea eletise ne i afaina, ae le gata i lea, e vaai le tulaga saogalemu o le momoliina atu o le tatou masini i le nofoaga o lo o fai ai lau galuega, ina ia saogalemu, aua ne i afaina ni meatotino a nisi aiga. Ioe, pei la o le tulaga lena, faafesootai le numera lena, ia, ma aua ne i galo, totogi faaova itula o le aso, pe totogi faaova aso e fai ai lau galuega. A faapea e uma lau galuega i le aso e tasi, a o lea ua e mao i mea lelei, totogi aso e lua. Ioe, ia ona toe aumai lea i tua o lau seleni lena, ia a la ua malie lou loto, nai lo le totogi o le aso e tasi, ae fai atu le galuega e manaomia le lua aso, a o le aso lona lua e sii ai le masini, e faatietie ai le masini i luga o le loli e ave i le isi galuega. Ia, o nai vaega na, o nai faamatalaga na i le tatou kamupani o le Motoga e fai ai lau filifiliga, auaunaga na o lo o i ai, ia, ma o le tulaga foi lena e te faafesili ai i numera o telefoni, ia, po o luga o upega tafailagi, ia, i le tatou Facebook Messenger e te fesootai ai. Ioe, ia, aua ne i galo, susu i le Motoga, a faapea o e manaomia se tulaga i oloa agagata, quality, agagata, o le Motoga lava le tali. Faafetai le Precise, le susuga ia Mase Josh Mase ma le tatou Precise team, ia, e le gata i Niu Sila i Aukilani le Precise Digital, ia, ae pei o le susuga ia Mase lea o lo o feagai ma le tatou Precise i le gata i Samoa nei, a o le Pasefika. Tuufaatasiga foi o nisi o le au musika, ia o nai polokalame foi pei o polokalame a Kota ma le Faleoo, ia mafai foi ona maua ai nai faamanuiaga mo le atinaeina o aiga. Ia o tulaga la lena i tatou foi nei tatou faalauiloa mo tatou pisinisi o lo o lagolago. Ae aua ne i galo i si o tatou atunuu, o lea ua tapena le tatou faili o le tia maa. Tia maa. Lea ua tapena le tatou faili o le tia maa. O le a toe foi mai luga i falagamaea o le mea tau o le musika. Ioe, faafeiloai ai le susuga i le faafeagaiga ia Fafo Aulalo, ia po o Nuualitia, le Atogie. Ioe, ia, e Nuualitia toeaiina, koe le Atogie. Ia, o le susuga ia Pastor Fafo Aulalo, ia, po o le tama matua, ia, o lea o le a latou toe valivaliina ma o latou toe faafoi mai lagona matagofie o le tatou faili o le tiamaa, ia, aua foi fatuga. Lea la toeitiiti auki mai tatou pesega e felelei uma atu foi lava i luga i le itulau o Kota ma le Faleoo, ia ma luga o le YouTube. A, tatou faalogologo, le matagofie. Afai o lau faili le ese le, le, le te favor i ai, ia o le tulaga lena. A, tulaga lena. Ia, ae o le a tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi. Ou te vaai atu le, a, i le alii lea le gaoi mai i, son mai le, mai le iPad. O lea e fai atu lau age, a o lea ou te tilotilo atu i le, a, se i tagai mai ai le tatou atunuu. O le mea lea ua alualu i luma, ua alualu i luma mo le gaoi. A ua fai le aoteatea. O le alii lea ou te vaai atu ai i i lana gaioiga lea e fai. A lea pei ona ou tago share atu i luga o lau o lau itulau o le o le a i le a foi nei i lau itulau o le o le numera lena o le taavale. So tago e faa faamaualalo laitiiti le tulaga i le i le bright. O le numera lena o le taavale. A lea tilotilo mai ai 51073. A fai si kau malosi ai lea. 51073. Ba 51073. O le koiga taavale lea pei ia o le Toyota Altis. A tama'i mini moat foi. A o le uiga la o le faamatalaga, a o lea ou te vaai atu i le mea lea e tu ai le taavale, e pei ia o faleula lea e gaoi ai le alii lea i le maota o Telea. Ma agai foi lea, ma o le matuai ula o le tagata. Ma ma sii le aofai mai lale. Ma O tatou faauka la i ai. Ah. Ia, foliga ia o le alii. O le alii lea, ou te, ou te iloa lelei, ou te le iloa lelei lona igoa, ae ou te vaaia soo i Vaitele. E alu ifo e faatau niu, e alu ifo e faatau ana a, faalifu ma mea faapena, a o lea vaavaai le gaoi. Ioe, o le mimika ia. Ioe. Na ma, o lea ou te manatua, na fai le matou breakfast ma le tina foi, ia faafeiloai foi i si ou tina ia Cecilia, ia, ma le aiga o mafuta mai Ausetalia, le tuafafine ia Debra ma le fanau, ia e le gata i lea, ia o le tama matua. O lea ou te manatua, na fai le matou breakfast ina ua malaga mai isi vaega sia nai ou aiga foi ia, ia, e tau lava o ou aiga tagata uma. Ona e malaga mai lava, ia e tau lava kota o le atalii, son, a. Lea la faaauau tatou tala i le tagata lea. O lea e fai le matou breakfast i le, le, i le tamai cafe lele o le Coffee House, lea i Vaitele. A, e uma loa le Yasaki ia pe a ose o ka ma Joe. A, uma loa le Yasaki, sosoo loa ma le, ma le, ma le, ma le, ma le tamai cafe na o le Coffee House. Ae alu atu i totonu, alu atu lava, o le mea lea e tau o le mafaufau. Se ke fai atu lau tala, ua laki lava lou fai atu i le taeao na ae le tali mai. Ioe. Fau e toe koli e niu e ana niu i lalo ona, ona, ona tae gifo, tulou le faafofoga a le atunuu. Leaga ua ou masani i le le mafaufau o le, o le tamaloa lea. E le gata o le mimika, a o le le mafaufau. Ioe. E le gata o le mimika, a o le le mafaufau. A o lea ou te vaai atu, o gatai le fale o Telea i Faleula, le gaoi mai ai. Se vaai lea ua alu ifo lava sii le aofai i tua. Foi la lau tala ina ua fai le matou breakfast. La iloa o lea ua matou i totonu o le lotoa a le cafe. Ah, e gata la le faatauga o ana mea i fafo. Ae pei e malo mai a faaulumalo, le ituaiga faaulumalo foi lele, a, e, e pei foi lele, ou te le iloa po o le a le isi tau tau. La iloa o la foi e faatau niu i totonu o le, o le cafe, ae sau lava ma ana niu, sau i le matou laulau. Lea la na ou fai atu, shh, vaai, o la e faatau mai matou niu i totonu i o. Ae sili pe alu ese loa ma i. Ua ou masani i le tagata lea, o le matuai le lelei O le matua leaga o le, le amio le fai. O taavale foi ia ou te vaavaai atu ai, e le, e le o sana taavale. O taavale e alu rent solo mai. E fia ave taavale. A, ae e maua le olaga lea e gaoi. Gaoi. Lona uiga o le aufai Samoa lea ua sii i le faleotelea i Faleula. O le aufai lea lea la ave faalifu ae le kuleki. Ioe. Mea lea a o faafogafoga mai ia ia Telea foi ma lona au aiga. Vaavaai i Vaitele. Vaavaai a le o fama Joe o Frankie's. A, o faleoloa nai pisinisi uma na. E pei e alu foi lele e alu e faatau ai ana mea ia. A la foi e gaoi ai. Tagata faapea, manaia o le aumai faalauaitele le i luga o ata. A, se o tatou tilotilo i ai. A. A, se o tatou tilotilo i ai. O vala. A, se ma le faapuga. Va. Ma le faapuga. A, Vaitele maua ai le tamaloa lea. Le isi taimi, e oo i Lotopa, i o le mea la e i ai le matou stand ia Frankie la e i Lotopa, ia le tulaga e faatau solo ai ana, e alu faataamilo solo le taavale e faatau ana mea. O isi taimi, e alu atu e faatau ua oga, la ua inu. A, la ua inu. Outou e vaavaai i le atunuu, si o tatou atunuu e le faatonu atu. A tou toe vaai i le tamaloa lea ae latou faatau ni ana mea, lau fautuaga, aua le toe faataua. Aua ne i o tatou toe faataua. Tatou o e vaai nai, i nai tagata o lo o manaomia tonu le seleni, tatou toe faatau latou faalifu, tatou toe faatau latou niu, o a uma mea la e faatau. O isi taimi e fealuai ma mea o fualaau aina, ae leai se faatoaga. Lona uiga, o lea e alu gaoi solo mai mea ma alu faatau. A lea ua mou taitai ai. A o le talanoa, sole pei o le tama ua iloa uma mea. Ioe, pei o le tama ua na iloa uma mea. Lea Sam. Pei o le tama ua na iloa uma mea. Sam. A fai atu la i ai ia tagata nai tamaiti, ai ua vaai i le laiti o nai tamaiti ma keneti ia e faigaluega i faleaiga ma mea nei, a, lea foi e faatau a latou niu i totonu, ae pei e faaali ai le fiu lavale. Vaai, a faalogologo mai outou ia faigaluega i faleaiga, fasi loa. Fasi loa. Na ona pei e fiu lavale, lipi ma se mea o i ai. Pei lava o le kimupusa e leai se mea o i ai i totonu. Fasi faalelei loa. Se i vaai ai i le gaoi, lea ua sau gaoi le aufai, aufai Samoa i gatai i le faleotelea i Faleula. Kafiolae. Ia, ona e, te, e tele fale o le aiga i gatai i Faleula. Ae a oo ina usu ia tagata e o e faigaluega ma o i a latou fuafuaga masani, e taatia lava le fale ia kalaelae ma isi fale la e tu mai tua. E le i tasi na oo se gaoiga faapea, a o lea ua vaai atu ua gaoi mai le ula lea. Ioe. Ma tatou vaai i le mea lea ua i ai nei aiga Samoa, ua fai mea pueata i o latou fale, ae le masani ai. Ona o le a? Ua matuai saoasaoa faaafi le alu o le gaoi. Tulou lava le atunuu. Ua saoasaoa faaafi le alu o le gaoi. O ke iloaʻanga o wae ale lile, ae vai nei foliga. E mākogikogi solo, fasi solo tagata. Laku i le isi aso e faatau ana faalifu i o i Lokopa. E laku e aki, piki lau gutu, akia, oka se lau gutu e, e ululi aku a penei. A o le kali lava lea, fai mai na sulu, fai mai, le, an, o le mea lea e le e ala ona fasi e tagata. E fasi mai loa e tagata i lea pito, mei i le isi pito. Ia tatou mataala i tagata faapea. Vaai a tou taavale pe a outou malaga i nofoaga tou te o i faleoloa mea faapena, loka. Tuu atu pea i lalo aua le faalialia i luga o nofoa. Vaai mea aoga aua le faalialia i luga o nofoa, leaga e sosoo lava ma le tatae le gaoi o le tioata ae ave. O le isi a tatou mataupu, tatou talanoa i e isi vaega lea ua ua faaali foi i ai finagalo aemaise ua oso mai ina ua aumai foi e i latou ua masani mo le mo le lagalaga maa. Lea ua o le nusipepa a le Observer tusi mai i luga. Ua faasauni e aveese ia, faasauni le Malo e aveese mo mea o pisinisi laiti lea e fai i le nofoaga faatali pasi, tai pei o sefe keke puaa, sefe lea e faatau ai meaai faapena. Ae leai se i mafaufau o le a tonu le mafuaaga. Toeitiiti leai se sefe o sefe uma ia e laina i autafa i i, e le i maua ai ni fualaau faasaina i le osofaiga a leoleo lea na alu. Lea na alu i ina i le maketi i Savalalo. I lou la talitonuga, o i latou nei sa tatau ona maua ni o latou avanoa i totonu o le maketi fou. Ona o i latou nei sa fai a latou pisinisi i le tatou maketi lea sa i ai, lea na tala i lalo ae fai le maketi fou. Ae peitai, ia o le a le mea la o le a le mea la a maua i le i le tatou vaaiga lea i ai? Afai o lea ua osofai atu ua fai le tuleiga aisa, tulei ma le maluaga i fafo i pisinisi nei. Lona uiga, o le mea lea lea o le a fai i totonu i i pisinisi i totonu i i le maketi, ae ua le manaia o le maketi, maketi fou. Fai lelei nofoaga, fai ai pisinisi laiti. Ioe. Lona uiga e mananao e o i totonu ia faatau ai aisa ma mea ia. Vaai se isi auala. Vaai se isi auala. Afai o le faatofalaiga lea a le Malo, e i ai le mea na ala ai ona tupu. E i ai le mea na ala ai ona faavae mai le finagalo lea o le Malo. Ma e tatau foi ona faaaoga i ai, faaaoga laitiiti ai mafaufau o le au tusitala ia. Lea e o ma tusi mai faapea tusi, ae le se i mafaufau. E oso le fia faitau o le tagata pe a e aumaia uma i luga le mafuaaga na ala ai ona oo le Malo e fai le faaiuga lea. Na ala ona oo le Malo i lana faaiuga lea, ona o le tulaga na oo i ai, leai pisinisi laiti uma nei, lea sa maua ai fualaau faasaina i le osofaiga a leoleo. Na matauina ai e le Matagaluega o Leoleo, e pei o se, ua pei lava o se kulupu le mea lea e fai i i. A, ua tau fai tulei faatasi le keke puaa ma fualaau faasaina. Le aisa, le marijuana. Pei la o le tulaga lena. Afai ua le finagalo lea o le Malo ua alagatatau, o le a le isi auala Toe finau, toe finau po o le a le isi auala. Afai ua sala ona o tulaga i fualaau faasaina, alu e toe taumafai mai. O le a le isi mea e taumafai mai ai? Tatou toe foi i le fai aiga faasavali i le auala. Tatou toe foi ai i ina. Ua ala ona tatou toe oo i ina, ma e toe oo i ina i le tulaga lena o le faasavali i le auala o le tou afioaga, au mea faatau ia, ona o oe lava. E le i fai atu le Malo e te sau e faatau ni au aisa i le mea e faatau ai au keke puaa. E le i fai atu le Malo ma le Matagaluega o Malu a le Malo e te sau i e, a foi, e tulei faatasi au meaai ma tulaga i fualaau faasaina. Lona uiga, e te toe foi la, e te toe savali mai le amataga, fai au mea i le fale, faasavali i le auala. Pe fai sina tamai faleapa i luma o lou fale, i le tou nuu, fai faatau. Ua ala ona e toe oo i le tulaga lena, o oe lava. E le o se isi. O lau lava filifiliga e pei ona masani ai upu a le atunuu, o lau lava filifiliga e te lelei ai. O lau foi filifiliga e te faaletonu ai. Ua leai foi ni tala o lenei aso, pue loa ma luga o le faalo o le fale faamasino, ae aumai i luga i se tulaga foi lele faapea mai, na tau aafia ai se fafine i tai i le faamasinoga. O le a le mea na le pue mai ai le fafine? O le a le mea na le faatalanoa mai ai le fafine? O pupu lava la o le fale faamasino i le tausaga na tea, lea foi ua outou toe o atu i le taimi lenei, toe pue mai ai le taufaaleaga. O pupu lava la o le fale faamasino na i ai. Ae mo le malosi o le sao o le tou manatua lea ua oo mai i luga le a le mai le silasila mai foi a isi a ala faasalalau i le lalolagi. Vaavaai i Samoa si tamai atunuu ae apo mai i isi a media tetele i le lalolagi le matautia o tusitusiga pepelo, fake news. O lo o tusitusi e le nusipepa lea. O le a le mea na le pue mai le ata o le fafine? O le a le mea na le pue mai le ata o le tagata a lea na pau toeitiiti maua i le faalo? O le a le mea na le pue mai ai? O i ina e aumai ai i luga le faamaoni o le mea lea. A o lou nofonofo ai i tai a foi lele ua matutu lou fofoga, fai o le leai o sau tupe, leai se mea e faatau ai sau meaai, leai se mea e faatau ai sau vaiinu, e te faalogo ua matutu lava foi na lea la e pei e te fia tautulemoe, te ua tau loa vaai i le pu o le luga o le faalo o le faamasinoga, te ua e tago pue. A o lea ua aumai faalauaitele e le Malo le fesoasoani o le a ave i le Matagaluega o Faamasinoga e toe faaleleia atoa ai mo le saogalemu. Tekuia, kulaia. Ku. Fesili ane lava, a o ai na faia le la fale? O ai na faia le la fale? A ua e fia moe, taoto i nofoa manaia le savili o Mulinuu le moe. Ae le o le nofonofo lava tusi mai le tala faavalevalea. Sa tatau ona pue mai le ata o le tagata na tau aafia i le pau o le faalo. Ia, a o pupu masani lava na o le faalo. A, ai ua e tei, a, ai ua e tei foi lele ua e stea, la e te stea a la e fai mai lou, lou. E faalogo atu loa ua pasi ai le lago i luma. E tei loa. A la e te fai mai. La e tatala i ai kapuni o lau sefe i i. La e tatala i ai kapuni o lau sefe falaii'a lea i totonu po o le suai'a ananafi. Lea i totonu o le sefe, lea la e matala le kapuni. E te tea lau faalogo, Wiu! A pasi, pei o le vale tau le mea la e pasi i luma o lou fofoga. E te ea ua e tago pue le ata te i a ua fai mai lena tala faavalevalea pepelo. Ioe. Ia lena. Tatou talanoa laitiiti i le toe toloa ai o le mataupu pei ona i ai ia le Faamasinoga o le Sailiga o le Amiotonu. O le mea muamua, aua o lea foi ua agiga mai i luga foi lele, lea foi ua faatietie i luga o se Palemia, fai mai ua tolo i le Palemia ma... Na matuai tapena lava le itu lea e faatali le faaiuga. Matuai tapena lava i latou ia na molia e faatali le faaiuga o le faamasinoga. Ioe. Ae a le mea lea na i ai? Tolo. O tu ia ma aga masani a le faamasinoga. Ae o le fesili a lou mafaufau. O le a se mafuaaga ua tolo ai? O le a se mafuaaga ogaoga ua tolo ai le aso 20? Ae o au lea ou te ata, e le i aumaia le faamasinoga, le taunuuga o le faamasinoga, a ua tapisa solo, tapisa solo isi aualii ia, isi toeaiina ia e leai ni lumanai. A, isi toeaiina ia lea ua toe iu mai i Samoa, ma foi leai ni galuega i o e fetaui ai. Lea ua toe iu mai i Samoa e omai e fai le fia popoto ma. O lea ua oka pisa, e loka le Palemia, e loka le Palemia. Lea foi e i ai tagata faigaluega a le Malo, lea e gagaga ai. O fea lea e siliki mai ai le mea lea? Afai ua gagaga tagata nei e loka, e loka i latou nei i le sailiga o le amiotonu, le afioga i le Taitai o le Malo, le afioga i le Palemia, le Laaulialemalietoa, ma isi o i latou e toaono, e toaono ai i latou. Afai o lea ua ua alaga, lona uiga, o lea ua liki i tua ia le taunuuga o le faamasinoga, o lea ua muamua iloa e tagata nei, se i o tatou tulimatai, se i o tatou tulimatai. Leaga foi lea tatou te tapuaia le faamasinoga po o le a le taunuuga, a o lea ua liki solo mai i isi media ia e loka le Palemia. Lona uiga, e atagia i i, ua le mafai ona taofi le mea. Ua pau lava ua le mafai ona taofi le gutu foi lele, a o lea ua latou iloa. Lona uiga na latou talanoa ma le faamasino o le taunuuga lea o i, fua le omai pepese i lea mea. Ae afai o lea tatou te faatalitali le tatou pito po o le a le taunuuga o le faamasinoga, e faapena foi le itu le la. E tatau foi ona i ai le mea tau o le faatali. Ae a le mea lea ua i ai nei? Ua sau i tua le faaiuga. Ua leai se isi e le talanoa i le faaiuga lea e loka, e loka i le aso 2 o Fepuari. Ia, ona faapea lea o lou mafaufau, e le po o le mea lea ua toe tolo ai le faamasinoga i le aso 20. Ona o lea ua, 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 ua taape, ai ua iloa e le faamasino ua taape solo i tua lana, lana faaiuga. Ua ana faapea lau le aso 2 o le masina nei ua o le aso Gafua, ananafi. Ana lau nei ae taunuu le mea lea na tatou faalogo lea ua tapisa ai, ona tatou iloa loa laia lea, o le iuga na fai i se isi auala. Ae na ona ou faaata faapea. Po o le a le faaiuga e aumai i i, aua o lea ua tapisa e loka le Palemia, loka ia... E leai se mea tatou te popole fua i ai le atunuu. E le gata ai i ina. A o le tapisa la lea i le loka, o le tapisa lea i le loka. E eseese le maualuluga o moliaga. Mataupu lea, o lea e valaau i lalo i le District Court. A o lea ua outou tapisa i le loka. Se i vaai tou mea liki o na ua tou tautala ai. Le iloa po o ita le faamasino i le gutu o lele, a le gutu lele, Le leai se lumanai lele i fafo lele ua toe oo mai i inei. A, au faapea le faamasino, sole, ke fai atu alii o le tetele o lau gutu a o le mama. Kasi se oga lau gutu a o le mama. Ioe. Pei o le la, pei o le tele o le la, o le lagisi la le toso ai vaa i tai. A, la le toso ai le, le masini la le sua le ogo nei i tai i, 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 i Matautu. Ia lau gutu a o le mama. A le mea a lea o le talanoa i le Atua, talanoa i le Atua. A o tala la e sau i le loto, matautia. Matautia. Ua fesili lava lou mafaufau, o le mea e alii o le tatou o le faaiuga o fai e le faamasino po o le faaiuga o fai mai tua e nisi tagata. Fua le taape i loa solo le faaiuga lea lea ua lea isi ua pepeso mai e loka e loka ia. E faamaonia moliaga ma loka. Se i o tatou talia le 20. Se i o tatou talia la le 20. Po o le a le mea. Aua ne i faapopolea le atunuu. Aua ne i outou popole. Se la e soifua le Atua. Se mea tatou te popole ai fua. Aua ne i o tatou popole. La e soifua le Atua. Mai lava le faamasinoga i le aso ananafi, lea na tulai ai Seugalii ma le la tama 15 tausaga, tama tama 15 tausaga le matua. O se vaaiga faanoanoa. Pe a fua i ai i moliaga i le tulaga e pei ona faailoa e le Matagaluega o Malu, o le Malo i luma o le Faamasinoga Maualuga. Le maua o le pepa o lo o i ai fualaau faasaina i matua, ae maua le paipa e ula ai le aisa i le atalii. O a nei ituaiga matua faapea? O a nei ituaiga matua faapenei? O e tapena se se lumanai lelei o lou atalii, oe le tama? Ia a tapena lea ua ua e le tamaitiiti. Afai o lona lumanai lea ua e aoaoa i ai, lea la ua vaai le tamaitiiti, o le taunuuga lea e taunuu i ai lona lumanai, o le falepuipui. Taualumaga o le faamasinoga. Taualumaga o le faamasinoga. Tumau le taofia o le tama. Tumau le taofia o le tama. Tatala i tua le tinā ma le atalii ma le isi taunuuga o le faamasinoga, ua ave le mataupu a le atalii 15 tausaga lea e valaau i le faamasinoga o talavou. Ua ave le mataupu a le atalii lea e valaau i le faamasinoga o talavou. Ua ave le mataupu i le, i le, ona o le tulaga laitiiti o le, o le tamaitiiti. Tala i tua le tinā ma le atalii, tumau le taofia o le tama o le aiga. Nofo loa oe le tinā i le taimi lenei, tilotilo po o le a le isi laasaga. Tele lava le avanoa, tele lava le avanoa e toe fotuai ai le mafaufau ma aveese ia mea. Faaseese ia mea. Ioeina le tama le tulaga o le umiaina o le fualaau faasaina o le aisa. Ma o lea la o le masina fou o Mati e lau ai le faaiuga. Masina fou o Mati. Ia, o la outou lava filifiliga lena, na lava ua outou vaai i ai. Afai lava na outou fia o i, i nā mea o fualaau faasaina, o la outou aiatatau lena. Ioe, ae la lava na outou silafia, e le o ni mea e faatagaina. Tele le avanoa o le Atua, o le Atua o le alofa. Po o le a tatou leaga e faia i le lalolagi lenei, po o a le matautia o tatou solitulafono, e alofa lava le Atua. Oe le tinā, toe fotuai i se taeao fou i lou mafaufau, faatulaga se faatulaga se fatu e pau se eleele lelei ina ia tupu ma ola. Aua foi le toilalo i tala a tagata ona o le tulaga i aafiaga e pei ona i ai i Tulafono, i soligatulafono. E leai se tagata i lalo o le lalolagi lenei, i lenei lalolagi o lo o tatou ola ma outou soifua ai, e mama ma sao lana savali e pei o le savali a le Alii Faaola. Tatou te pisipisia uma lava, tatou te solitulafono uma. A ua ou fai atu, ae tele le avanoa, tele le avanoa. Tatalo ma anapogi, tuu atu i luma o le Atua, faaletonu. Faapena outou po o ai lava ua maua avanoa e tatala ai i tua. Aua ne i tatala i tua faapea, la oe koe fai le mea leai. Ia aoga le taimi lea na taofia ai i Tanumalala, aua e i ai latou lea ua tala i tua ae i ai latou ua toe foi mai le 100+ lea na taofia mai le vaitau aso fiafia. Ia o laia i tua e feiloai mo nai o outou aiga ma nai o outou fanau taitoalua pe a faapea o outou tama ia na ave i totonu. Faatulaga loa. Sunui loa le eleele ae togi ai se fatu lelei. Ioe. Talitonu mai lau tala lenei. Afai ua ou mafaia, aisea o le a e le mafaia ai? Afai ua mafai, mai. O nisi, fai mai se, ua le mafai ona tuu. Aisea? Afai ua mafaia e kota na fuli le tua i le matautia o lena lalolagi, aisea o le a e le mafaia ai? Aisea lava o le a e faapea mai ai e te le mafaia? Laului mo oe ma outou, tou te mafaia. La e faatali mai le Atua, la e fia tilotilo le Atua i lou loto. Pe na aoga le taimi na faanofoesea ai outou mai outou aiga. Le vaitau aso fiafia na fiafia faatasi aiga, tama, tinā ma latou fanau. A o fea na outou i ai? Na faanofoesea outou ona o le pule a le Tulafono, ona o tulaga i fualaau faasaina. Ioe. Sagai ane laia o le mafaufau, se laupepa fou o le olaga. Aveese lena laupepa gumigumi tiai lapisi tulou, ae susue se itulau fou. Toatele o le atunuu ua avea ma faafeagaiga, ua avea ma mea faigaluega a le Atua e talaiina lona finagalo. Toatele o nisi ua mafai ona toe maua galuega lelei, ae na ui mai foi i le faaletonu o le lalolagi i soligatulafono. Afai ua ou mafaia, aisea o le a e faapea mai ai e te le mafaia? 2 masina, fia, fia masina lea na tou i ai i Tanumalala ina ua taofia outou. Fautuaga a Kota ma le Faleoo. O la outou filifiliga, tou te lelei ai. O la outou foi filifiliga, tou te leaga ai. Aua foi ne i outou matau mai, e le o au se faamasino, ae ou te tuualalo ma ou faufautua. A talia, viia le suafa o Iesu, viia le Atua soifua. Ae a leai, ia, toe foi mai ia Kota e lelei ai. Tulaga na mo outou uma ua maua le avanoa e o i tua i aiga, outou ia na loka i fualaau faasaina i le vaitau o aso fiafia, faatulaga se taeao fou. A faafogafoga mai foi nisi, e le i maua o le itua, tele lava le avanoa. Aua e te kulikuli seiloga e loka oe. Aua e te kulikuli faapea seiloga e maua au faatoa tuu le mea lea. Leai. E te le iloa tua atu o lau, o lau laasaga lena e te manao ai, seiloga e maua oe faatoa tuu. Fai nei manu o lea e maua le avanoa. Fai nei manu o maua le avanoa. Ia, o se avanoa e e faamaea ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ou te fia talanoa i le faaleo le agaga o le faafetai. Ioe, i si o tatou atunuu. Faaleo foi le agaga o le faamalo e tusa ai foi ma la outou fautua. Faafeiloai i lenei taimi o le afiafi, si ou tama faifeau ia Pouani ma le faletua, mafuta mai Ausetalia. Susuga i le faafeagaiga, le tama toeaina Iakopo Seumalo, ioe, susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Laulii, Amerika Samoa. Susuga i le auauna a le Atua, Timo Laolagi. Susuga i le faafeagaiga ma le faletua ia Eseta o le Ekalesia EFKS i Leauvaa. Susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Tokelau i Aleisa. Susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Tokelau ia Tui Ope ma le faletua. O le susuga i le faafeagaiga o lo o i Aleisa, o le susuga ia Iafeta ma lona faletua ia Tepora. Ioe. Ia, o le toatele o nai uo faafeagaiga, o nai tama, nai fautua, o faletua ma o latou aiga, tinā ma tamā matutua, o uso tuafafine sa mafai ona tatou fetusiai talu mai lava ia fevesiaiga i lagona ma manatu, faaaliga o finagalo, o so outou foi finagalo i sou manatu. Momoli atu le agaga faafetai. Ioe. Faafetai foi ia i le tofa le Vaimalae ia Asiata Falemalu Pio Vaoliko ia i le polokalame i le afiafi nei. Lea ua ia fofola le fala. Pei lava ona ou fai atu, tatou te saili le amiotonu. O le mea lena lea tatou te pepese ai. Tatou saili i le amiotonu. Ioe. A faapea o i ai i latou o latou silafia ni mea e fesoasoani i le sailiga o le amiotonu ma le sailiga o nei mau mataupu, savali luma. Taimi nei o oe, savali luma. E te le savali la na o oe. E te savali ma sina au faamaumauga. Evidence. E te savali ma se mea la e leo ai au faamatalaga. Ioe. Ia, faafetai le susuga i le fofoga o le polokalame o le tautai ae i le afiafi nei le susuga ia le tofa le Vaimalae ia Asiata. Ua mafai ona kilia le ea. Pei lava ona ou na matou fetusiai ma nisi o tatou paaga uo. Ia, ma o latou faapea mai le a ma le a, a, o le tamaitai loia, o lau loia e a ma ma ma. Lau tali lea, o lau fesili lea ou te fia fesili ai. Aisea lava i lenei taimi? Matua kou leva ona outou vaavaai mai o pue atu ou ata i lau loia pe a maea mai faamasinoga, pue atu ou ata i lau loia pe a maea mai faamasinoga, pue atu ou ata i lau loia. Ae leai, leai lava ma se isi na faapea mai lena taimi pe musumusu mai lou taliga. Kota, o lau loia e a ma ma ma. O lau loia e a ma ma ma. Pei o tulaga na lea ou te faamalulu atu i le atunuu. Aisea i lenei taimi? Aisea lava mai anapo seia oo mai i lenei taimi? Aisea? Aisea na le fai mai ai nā tala? A, ana faapea tou te alolofa la ia te au, tou te fai maia nā tala i le taimi faatoa pue atu ai se maata maunasa i le fia tausaga talu ai. Se i outou musumusu mai, kota, vaavaai ou maka o lau loia e a ma ma ma. Vaavaai leaga e a ma ma, ou te le fia taua upu. Ioe, ou te le fia taua upu. Ae o le fesili lena i lou mafaufau. Aisea lava i le taimi lenei? Ua alu au tupe. Tupe lava, o au lava tupe. Tupe o matou koko, tupe o le matou fanua, i mea o lo o toto ai. Tupe lava au o au lau talu ai lau taxi. Faaauau mai tupe o lau YouTube, ua alu au tupe. Ae aisea lava i lenei taimi ua outou faapea mai ai, o lau loia, o Iuni Sapolu e a ma ma, bla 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 bla. Lea lea ou te faamalie atu ai si o tatou atunuu. A ua tatou omai loa e saili le amiotonu, savavali i luma ma faamaoniga. Ou te le faataumatatao i si o tatou atunuu. Leai, leai. Ioe. Leaga ou te le lavea i le mea lea o le pao ma oso. Ioe. A o le tulaga lena. Pei lava ona ou fai atu foi i le tatou polokalame analeila. E maua se avanoa taeao o le a ou fesiligia ai lau loia live i luga pe a faapea e fetaui ma lona taimi le faamasinoga. Ua uma ona ou fesootai ai pe maua se ma feiloaiga. La ua tali mai, ioe, ou te fia fesiligia la i mea uma nei. Maua se avanoa taeao pe a fetaui ma taimi o faamasinoga, ia ma lou taimi ona i ai, e i ai nai ou matua toelau e taunuu taeao, lea ou te alu e fai faatau ma mea faapena, ia ona momoli ai laia i le i uta i le susuga i le faafeagaiga ia Iafeta ma Tepora i Aleisa, ia maua loa ma lou avanoa. O tulaga na i si o tatou atunuu, faamalulu foi ia te i latou na fesouaina le matou fetaliaiga, ona ae e te le i lafoa maia se faamatalaga, aua o nisi ua faapea mai, ua oo lava i le faamatalaga ua tatau ona fasioti, tatau ona faaoo le oti i tamaitai loia, ua tatau ona susunu, tulou lava le gagana. Ou te le fia, ae faafetai lava i la outou fautua, faafetai i la outou tuualalo. Ioe, aua foi ne i, o le manaia o le tatou faamoemoe, faafetai ia te outou, tou te le o, e le o, le uiga o le faamatalaga, e leai lava se mea o pa i tua. Leai ma se tala o liki i tua foi lea, o lea e aumai uma i luma. A, o lea e aumai uma i luma a tatou talanoaga ma mea faapena. Faamalo ai i si o tatou atunuu. Ioe, faamalo ai i si o tatou atunuu. Ia, tatou galulue ia, i le amataga o lenei tausaga, fai fiafia a tatou galuega. Ae o le atoaga lena o le tatou polokalame. Atoaga lena o le tatou polokalame i lenei afiafi. Tatou tatalo i le Atua ia tuu atu le soifua ma le ola i le aso a taeao, ia i feau masani foi ma galuega nai fanau i aoaoga, lea faatoa amata lenei tausaga faaleaoaoga. Ia, fautuaga i fanau, afai na faaletonu le la tausaga, ia, alu atu ai ma oe i le laupepa fou, se fai se mea lelei, faafiafiaina nai matua. Ioe, vaai le tautiga o nai matua. tulaga lena, agalelei le Atua i si o tatou atunuu, faamanuia ia te outou uma lava, faamanuia foi ia te i latou o agalelei mai faaauau i totonu o si ou aiga. Faamanuia le Atua i si o tatou atunuu. Faamanuia le Atua i faiga malologa o lenei po. Faamanuia le Atua i le tatou kamupani lagolagosua, i le Afioga i le Alii Pule, le Afioga ia Sala, o le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila Vaa, ma le faletua ia Leala Tagomoa, Fuimaono Misa Sufali, ma le tatou aiga o le Motoga. Faamanuia foi le Atua i le Precise, le Susuga ia Mase Josh Mase, ma le Precise Digital i totonu o Aukilani o Niu Sila. Agalelei le Atua i lenei afiafi, faasoifua ia.